Cette nouvelle découverte d'armes enterrées par les miliciens du mouvement de la CRP a nécessité l'intervention des enjeux lourds pour les soutirer des terres où elles étaient intentionnellement enfouies lors de leur débâcle face aux dernières offensives des forces armées de la République démocratique du Congo. Le porte-parole de l'armée à Ituri parle des armes de tout calibre appartenant à la boitillante milice CRP de Thomas Lubanga, un allié d'IM23 et aujourd'hui de ZADF MTM. Après la découverte d'une cache de munitions et des armes, et cette fois-ci, nous venons de récupérer les armes. Plus de 145 armes de type AK-47, puis armes PKM, les armes collectives, les armes de mortier, les armes d'appui et 4 RPG-7. Au nom du commandant des opérations et gouvernant militaire de l'Ituri, le lieutenant-général Luboyanka Chamadjoni, le lieutenant Jules Ngongo Chikoudi salue la collaboration de la communauté iturienne. Au nom du gouverneur militaire, lieutenant-général Luboya, nous félicitons la communauté EMA, nous félicitons les jeunes EMA qui continuent à dénoncer leur bourreau qui est Thomas Lubanga et ses alliés. Toutes ces armes que nous venons de récupérer, c'est la communauté qui a dénoncé et qui nous a indiqué les lieux où se cachent ces armes. À la milice CRP, aujourd'hui en perte de vitesse, l'armée invite ses combattants à se rendre pour petitement sauver leur vie. L'air assommé pour ces miliciens de comprendre une fois pour toutes qui déposent les armes et qui se rendent aux forces armées. Le contraire, nous allons continuer pas à pas, périmètre par périmètre, à neutraliser ces hommes. Au regard des découvertes en cascade, de caches d'armes, des blessés, des rendus et des neutralisés enregistrés, le mouvement CRP de Thomas Lubanga est en sa fin. Une nouvelle découverte effectuée après celle des munitions de guerre dans la même zone, le 6 mars dernier. Rekira ngo rero munyemerere tugaruke ku makuru atandukanye yakomeje kugenda avugwa hirya no hino. Turaza kugaruka hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'ubwo ngubwo nyine ndaza kukubwira ko hari amajwi yakomeje kujya hanze. Bahati Lukwebo avuga ko bamushinja gukorana n'umutwe wa M23 kandi ngatari byo akabifata nko kumuteza urubwa ndetse no kubikora mu nyungu za politiki. Hagati aho kandi abasirikare 285 ba FARDC barangije amasomo bitegura kujya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho bavuga ko bagiye guhindura byinshi. FARDC yavumbuye ububiko bw'intwaro nyinshi cyane aho zahishwe n'umutwe wa Thomas Lubanga CRP. N'amashusho watangiye ukurikira, ariko kandi inkuru tugiye guheraho navuga ko ari inkuru nyamukuru nuko Major Theogene Rutayomba kuri ubu ngubu yamaze gutabwa muri yombi i Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nkibutsa ko uyu n'umwe mu bayobozi bakuru mu mutwe w'iterabwoba wa RNC. Reka duhere kuri aya makuru yemeza ko Major Theogene Rutayomba, umwe mu bayobozi b'umutwe w'iterabwoba wa RNC, yatawe muri yombi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Texas. Amakuru agezweho aravuga ko Major Theogene Rutayomba uvugwaho kuba rumwe mu bayobozi bakomeye b'umutwe w'iterabwoba wa Rwanda National Congress RNC yatawe muri yombi muri Leta ya Texas, aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo aya makuru ataremezwa ku mugaragaro n'inzego z'ubutabera za Amerika, amakuru aturuka mu bantu begereye umutwe w'iterabwoba wa RNC aragaragaza neza ko uyu mugabo yamaze gutabwa muri yombi. Ifatwa rye rero cyangwa sitabwa muri yombi rye rishobora kuba rifitanye isano n'ibikorwa n'ubundi yakoze mu bihe bitandukanye bijyana n'iterabwoba ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda, na cyane ko rwari rwaramushyiriyeho impapuro zo kumuta muri yombi. Major Rutayomba nk'umwe mu bantu bagaragaye bya hafi kwa Kayumba Nyamwasa, n'umwe rero kandi mu bashinze uwo mutwe w'iterabwoba wa RNC umaze igihe kirekire ukora ibikorwa bitandukanye bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo yagiye agaragara kenshi mu bikorwa byo gukwirakwiza amagambo asebya leta y'igihugu cy'u Rwanda n'abayobozi barwo, gushyigikira ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro ndetse n'ibikorwa bitandukanye bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru akagaragaza ko
uyu mugabo yari mu bantu bashyiriweho impapuro zo kumuta muri yombi kuva mu mwaka wa 2011 kubera ibyaha bikomeye cyane akekwaho kandi yakoreye ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Niba aya makuru yemejwe bikajyana n'ifatwa muri yombi rya Major Rutayomba, byaba ari intambwe ikomeye cyane mu guhangana n'imitwe ishaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, kandi byaba ari ikimenyetso cy'uko ibikorwa by'abo bantu ko byakomeje gukurikiranwa ku rwego mpuzamahanga. Byaba kandi ari ikimenyetso cy'uko n'abagikomeje kwihishahisha hirya no hino mu mahanga ko ikibazo cyonyine ari igihe, ariko byanze bikunze ko nabo bazatabwa muri yombi bagashyikirizwa ubutabera. Ibi kandi byongera kugaragaza ko abantu bakekwaho ibikorwa bibi ko badashobora gukomeza kwihisha inyuma y'imipaka. Nubwo iperereza rigikomeje, itabwa muri yombi rya Major Rutayomba rikomeje kuvugwa cyane mu Banyarwanda, bikaba rero bishobora kugira n'ingaruka zikomeye cyane ku mikorere cyangwa se ku bijyanye n'imigendekere y'imitwe yitwaje intwaro ndetse n'abayihagarariye bihishe hirya no hino mu mahanga. Ni ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda, ibi birafatwa nk'ikimenyetso cy'uko umutekano w'igihugu ukomeje kurindwa ku kiguzi icyo ari cyo cyose, kandi ko ibikorwa by'abashaka kuruhungabanyiriza umutekano byanze bikunze ko bizakomeza gusenywa. Hagati aho FARDC yavumbuye nanone kandi ubundi bubiko bw'intwaro nyinshi cyane bufitanye isano na Thomas Rubanga Injugu. N'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zatangaje ko n'ubundi zavumbuye ububiko bushya bw'intwaro buvugwaho kuba bufitanye isano n'umutwe wa CRP wa Thomas Rubanga. Ibi byabereye mu mudugudu wa Jingo, ni mu karere ka Njugu mu ntara ya Ituri. Ni mu gikorwa cyakozwe n'ingabo zari zoherejwe muri ako gace. Hafashwe byibura intwaro zirenga 200 zifite ubwoko butandukanye. Ibi rero bivugwa ko biri mu rwego rwo kongera umutekano mu gace ka Ituri kamaze igihe kirekire karibasiriwe n'imitwe yitwaje intwaro. Amakuru akavuga ko izi ntwaro ngo zaba zifitanye isano n'umutwe wa CRP wa Thomas Rubanga, umwe mu bantu bamaze igihe kirekire bavugwa mu bikorwa bitandukanye by'imitwe yitwaje intwaro muri icyo gice cya Ituri. Ibi kandi bigashimangira ko imitwe yitwaje intwaro ikomeje kugira imbaraga n'ibikoresho byinshi. Nubwo igikorwa nk'iki ngiki cyabayeho, ariko nanone ntigikuraho ko uyu mutwe ugihari kandi ugifite ubushobozi bwo kugaba ibitero ku ruhande rwa Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no gufata ibice bitandukanye. Ntabwo rero Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iragira ubushobozi bwo gusenya mu buryo bwa burundu uyu mutwe. N'andi makuru ku munsi w'ejo yiri wavugwa cyane arajyana n'abasirikare bashya 285 ba FARDC barahiriye kuba abasirikare bakunda igihugu ndetse banahabwa amapeti atandukanye. N'abasirikare bashya 228 bari bafite ipeti rya Suriyetona mu ngabo za FARDC barahiriye ku mugaragaro ko bagiye kurinda igihugu cyabo ni nyuma yo gusoza amasomo ya gisirikare. Ibi byabereye mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Kananga ni nyuma y'imyaka 3 y'amasomo. Abo basirikare bakaba barize mu byiciro bitandukanye birimo ubumenyi mbonezamubano ndetse n'ubumenyi bujyana n'ibya gisirikare, siyansi zikoreshwa mu gisirikare ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bishobora kubafasha mu gihe bari ku rugamba. Ni muri abo basirikare harimo abapolisi 2 ba Kongo n'abanyeshuri 8 bari baturutse muri Repubulika ya Afrika yo hagati. Ibiro bikagaragaza ko iri shuri rifite uruhare rukomeye cyane mu rwego rw'akarere ndetse no gukomeza ngo kubumbatira umubano w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ibindi bihugu. Ubuyobozi bwa FARDC bukavuga ko aba basirikare bashya ngo bazafasha mu kongera ubushobozi ingabo ziri ku rugamba mu burasirazuba ndetse no guhangana n'ibibazo by'umutekano udasize n'ibibazo by'imitwe yitwaje intwaro, aho abantu basirikare babitezeho guhindura byinshi ku rugamba. Hanyuma kandi hari audio yakomeje kugenda ivugwaho cyane ku munsi w'ejo, aho humvikana amajwi ya Modeste Bahati Rukwebo wahoze ari perezida wa Sena akaba n'umuyobozi w'ishyaka AFDC. Iyi audio ikomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga igakwirakwizwa n'abanyepolitiki ndetse n'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yongeye gukurura impaka ku ruhando mpuzamahanga ndetse no mu karere. Birumvikana ni muri ubu butumwa uyu munyepolitiki abagaragaza kutishimira ibirego ashinjwa
kuvuga ko yashinjwe gushyigikira umutwe wa M23, akavuga ko ayo magambo ngo yamubabaje cyane, ayagereranya ngo no guterwa icyuma mu mutima. Hari amakuru avuga ko hari undi munyepolitiki wamushinje gufasha imitwe y'inyeshyamba koko gukorana na M23 ngo no kuba koko yaba yaratanze uburenganzira ku mutungo we. Ni muri iyo audio Bahati Lukwebo yibutsa ko gushinjwa gukorana n'inyeshyamba ngo ni icyaha gikomeye gihanwa n'amategeko akomeye, ndetse rero ngo niyo mpamvu yababajwe cyane no kuba bakomeje kugenda bamushinja gukorana n'uwo mutwe wa M23. Anavuga ko ubwe ngo yatakaje abantu be mu ntambara iri kubera mu burasirazuba n'umutungo we warangijwe mu bice bya Goma na Bukavu. Akibaza rero ukuntu bakomeje kugenda bamushinja gukorana n'umutwe wa M23. Ni muri iyo audio bigaragaza ko byanze bikunze ko ari ukutizerana mu banyepolitiki bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, n'ukuntu ibirego bijyanye no gukorana n'inyeshyamba bikomeje gukoreshwa mu nyungu za politiki. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibi birego birafatwa nk'ibikomeye cyane kandi bishobora gukoreshwa mu guhangana kwa politiki. Turimo turagana ku musozo rero, izi nkuru zose ziragaragaza ko umutekano ukomeje kuba ikibazo gikomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo ziragerageza kongerwamo imbaraga bijyana n'abasirikare bashya. Politiki nayo ikomeje kugenda ikoreshwa mu buryo butandukanye, hamwe mu nyungu za bamwe ndetse n'ahandi mu nyungu z'abandi. Byanze bikunze rero ni amakuru tugomba gukomeza gukurikirana, ariko kandi bikajyana n'uko u Rwanda narwo rwongeye gutsinda ku ruhando mpuzamahanga, bamwe mu bashaka kuruhungabanyiriza umutekano batabwa muri yombi.